bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va se reprendre sur le DT de 2009, donc l'épisode 9. Comme vous pouvez voir, on est revenu chez moi. J'expliquerai ça un petit peu plus tard, parce que c'était pas prévu. Donc là on va s'occuper de changer les roulements de roue arrière. Je devais le faire hors vidéo normalement la dernière fois, mais j'ai pas réussi à les enlever de toute façon. Là, je vais y aller au chalumeau et tout ça, j'espère que ça va sortir. Si ça sort pas, faudra passer par un professionnel parce que j'ai pas de presse ici. Donc les roulements de roue arrière, on va remonter le frein. Parce que j'ai perdu, sur le frein avant, j'ai perdu un piston d'étrier. Ils étaient bloqués, j'ai mis un coup de compresseur dedans. Le propriétaire du compresseur avait enlevé le groupe de sécurité, le groupe de réglage, là, un truc qui permet de régler la pression, et j'avais complètement zappé. Du coup, je me suis retrouvé à envoyer 10 barres dedans au lieu de 8 et le piston il est parti sur orbite. Donc j'ai racheté un kit réparation. Je suis comme ça, quand je perds des trucs ou je nique des trucs sur des véhicules, c'est moi qui repaye. Là-dessus, je suis comme ça. Donc on va remonter l'étrier. Puis je pense que ça sera tout, j'aurai pas le temps de faire le reste. Parce qu'après, ce qui me reste, c'est réglage carbu. Ça, je vais pas le faire en vidéo, je vais le faire de mon côté. C'est du peaufinage, hein. Là elle démarre, elle roule déjà plutôt pas mal. Mais il y a encore... elle a encore un peu de mal en bas régime, et c'est le G-code ralenti. Moi, je l'avais changé pour ma... Parce que le carbu qui est dessus, c'est l'ancien carbu du DT, c'est le PHBG21. Et je l'avais changé pour la mienne parce que j'arrivais pas à régler le ralenti était toujours trop bas, même vis de ralenti, vis à fond, et je l'avais baissé de 5 points. Là, je vais mettre un remettre le G-code de ralenti d'origine de 50. Et je pense qu'on... Après, j'aurai peut-être le gicleur principal à régler aussi, à peaufiner un peu. Donc voilà. Donc on se met là-dessus. Donc on va démonter la roue. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Donc j'ai enlevé la couronne, j'ai enlevé le disque. Par contre, je me suis aperçu que sur sa couronne, j'avais pas trop fait gaffe la dernière fois que je l'ai démonté. Mais j'ai des écrous qui servent à tenir la couronne. Il y a les boulons puis les écrous. J'ai des écrous où il faut une clé de 13 et j'ai des écrous où il faut une clé de 10. Ça me plaît moyennement, donc je pense que je vais remplacer l'intégralité des écrous. Et ça serait peut-être mieux du coup, et peut-être même l'intégralité des boulons. J'aime pas trop les boulons où on a besoin d'une clé de 10 pour les desserrer, donc je pense pas que ça soit d'origine ça. Donc vu que j'ai ce qu'il faut en écrou, par contre faut juste que je regarde si j'ai des rondelles, mais je pense que ça va être changé.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. To be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign. A sign. I wanna be the greatest. Everybody on the face shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day. Donc c'est bon, les roulements sont mis. Donc oui, j'ai tapé dessus. On fait avec les moyens du bord. J'ai pas vraiment les trucs pour les roulements. Moi. Et là-dessus, les roulements sur ces roues-là, faut vraiment pas du tout les monter comme ça. Hein. Les monter à froid, faut vraiment les monter à chaud parce que. Ouais, sauf que là, par contre, le problème. C'est que j'avais vu que le sien, il y avait un espèce de rouleau de ressort dedans sur l'axe. Je vais tirer avec un truc pour pouvoir. J'espère que je ne vais pas être obligé de redémonter. Par contre, ça va me faire un peu chier sinon. Non, je pense pas. Non, c'est bon. Ouais, c'est bon. Je vais lui taper un peu sur la gueule. Dans un sens c'est bien, dans un autre c'est un peu chiant ce truc là. Mais ça confirme que moi il me manque quand même des pièces sur la mienne. Hein, parce que c'est pareil cette pièce là. Là, je l'ai pas sur la mienne. Donc. Mais après j'ai vu que ça n'a pas l'air d'être tout à fait les mêmes roues. Puis lui c'est une super moteur donc. Il y a peut-être des différences on va dire. Bah, on va remonter la roue. Bah, déjà on va remonter le disque de frein. Déjà ça pourrait être bien. Donc on va remonter ça. Je pourrais peut-être zoomer un peu. Voilà. Donc on met l'espèce de truc en plastique. On met le disque. De frein. Je les ai défaits à la pèteuse à choc, mais je vais pas les remettre à la pèteuse à choc. Non, je pourrais peut-être éventuellement les approcher déjà. Ça serait moins long. Donc je vais la mettre au mini. Voilà. Ah, un peu
Et puis on va serrer ça. Déjà 50, ça me paraît beaucoup quand même. Je vais redesserrer parce que là, ça ne veut pas cliquer. Je vais redesserrer. Mais comme j'ai dit, je pense pas que les boulons qu'il a, ça soit les bons. Parce que c'est bizarre, mais moi ça me paraissait beaucoup plus long que ça normalement. Je trouve pas les couples de serrage pour ça. Le problème, il est là. Voyons voir à 34. À 34, c'est bon. On va essayer de mettre 40 après, mais. Je vais les redesserrer pour les resserrer vraiment à 40. Ouais, 40. Vous mettez 40 sur le disque de frein des DT. Vous mettez pas plus. Voilà, ça c'est bon. On va remettre le carton pour le disque. Donc pour les écrous, c'est mort. Enfin, pour les boulons, c'est mort, du moins, c'est ce que je veux dire. Mais les écrous, j'ai ce qu'il faut, par contre. Les écrous, ça va être bon. Je préfère changer les écrous, quand même. Parce que ça me plaît pas d'en avoir certains d'une taille et d'autres d'une autre taille. Et je comprends pas pourquoi ils ont fait ça, d'ailleurs, là-dessus. Ouais, en fait, non, c'est même pas qu'ils ont fait deux tailles différentes, c'est qu'il y a deux modèles différents. Il y en a... en e-stop et d'autres en non-e-stop. Et moi je préfère mettre du normal de toute façon. Elle avait été traficotée de toute façon cette bécane, c'est ça le problème. J'ai dit que j'allais mettre des écrous ordinaires. Hein. C'est ce que j'ai mis sur la mienne. Bon, là, c'est vrai que par contre, le mieux aurait été quand même d'avoir. Ça aurait été mieux d'avoir quand même un. Une rondelle, mais j'en ai pas qui vont dessus. Donc. Le problème, il est là. Les boulons, ça va pas, j'en ai pas qui vont dessus, j'ai soit trop court, soit trop long. Donc. J'ai changé les roulements surtout parce qu'ils étaient grippés les siens. Donc, ça, en fait, la bécane, c'est une sortie de grange, elle a passé 6 ans dans une grange, quoi, sans rouler. Et vu l'odeur de. Des roulements quand je les ai chauffés. Alors bien entendu sur les DT50 il y a des problèmes au niveau des jantes. Les moyeux ont tendance à être bouffés quand on achète un 50, enfin un DT, parce que bah, les trois quarts des gens font pas ce que moi j'ai fait. C'est-à-dire que moi je les chauffe et ensuite bah, je les chauffe jusqu'à temps que ça fume un peu en fait, si on peut dire. Et après, ce que je fais, c'est que je monte la rache à inertie, ça m'évite d'attendre après de perdre du temps et que ça refroidisse un peu. Je monte la rache à inertie, je chauffe, comme vous avez vu dans le timelapse. Hein, et ensuite, j'y vais à la rache à inertie. Mais il y en a, c'est pas comme ça qu'ils font. Ce qu'ils font, c'est qu'ils foutent la rache à inertie, puis ils arrachent directement. Le problème, c'est que ça vient, ça je dis pas le contraire. Mais vous niquez le moyeu, quoi. C'est le moyeu, il est en aluminium.
C'est con à dire, mais en fait, faut faire comme si vous enleviez un vilebrequin, quoi. Faut faire exactement pareil. Parce que sinon, vous vous retrouvez avec le même problème que moi j'ai sur ma bécane, c'est-à-dire des roulements qui viennent abattre dans la jante, quoi. Moi, j'y suis déjà passé une fois, et je vais être bon pour y repasser une deuxième fois. Parce que ce roue-là, quand je l'ai eu, il n'y avait pas des roulements dessus. Et je pense que c'est ce qui s'est passé. Alors, ça bat pas encore, c'est ça bouge, mais ça bat pas. Mais ça va être à faire. Le moyeu est introuvable, donc pas le choix. Hein. Là, pareil, hein, on sert au même couple que la jante, que le disque, vu que c'est les mêmes boulons. Alors, vous serrez en triangle, par exemple, là, vous serrez celui-là, ensuite, vous serrez celui d'en haut. Non, je suis en train de vous dire une connerie, là. Donc, vous serrez celui-là, vous serrez pas celui d'à côté, vous serrez celui qui est là. Vous serrez un boulon sur deux. Voilà. Ensuite, vous serrez celui-là. Vous reprenez celui qui est juste à côté. Quand j'arriverai à mettre ma clé. Ça, c'est un truc que je comprends pas sur les DT. Parce que la couronne, le disque, ils ont su faire des filetages directement sur la jante, mais pas la couronne. Ça, c'est un truc que je n'arrive pas à comprendre. D'à côté. Alors le mieux, ça serait quand même des écrous nil stop. Hein. Je pense que je vais aller en racheter quand je vais pouvoir, et les écrous que je viens de mettre là, je les remplacerai peut-être par des nil stop. Hein. Enfin, c'est pas peut-être, c'est même sûr et certain. Je préférerais quand même avoir du nil stop. Mais là, le souci, c'est que des écrous nil stop, j'en avais que deux dessus. Et je pense qu'ils sont morts parce que j'en ai pas tant chié que ça pour les dévisser à la visseuse, même si c'est une visseuse à choc. J'en ai plus chié sur les normales que sur les nil stop. C'est aussi un peu pour ça que je mets ces écrous là, ça m'évite de niquer les boulons. Donc voilà, la roue elle est prête. From the basement statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits some loose shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on. Cause society's a myth, put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid.
Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. I work blind, got vision, I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns out with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, choke until I have everything I attack. Everything that I lack, everything that I want. And I see, matter of fact, cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be, I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind, I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. I control my destiny.